ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯕꯕꯥ? ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯪꯊꯤꯗ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯚꯥꯔ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯍꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯕꯥ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒ ꯍꯩꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯕꯕꯥ? ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯥ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯁꯟ ꯂꯥꯕꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯂꯥꯕꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯗꯥꯏꯇꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ, ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ, ꯏꯪꯊ ꯇꯞꯊꯕ, ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ, ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯄ, ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕ, ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕ, ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯕꯕꯥ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ ꯕꯕꯥ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯚꯥꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯒꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯚꯥꯅ ꯆꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ, ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦ ꯎꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯤꯚꯥꯅ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁ ꯏꯆꯦ, ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯇꯜꯂꯦꯗ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯗꯧꯕ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯤꯚꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯛꯊꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦ, ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅꯔꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯅꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯤꯚꯥꯅ, ꯑꯁ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯁꯤ ꯐꯥꯗꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯈꯤꯗꯧꯕ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯟꯅꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯇꯩ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗꯕꯨ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯕꯥꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯣꯠꯄꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ? ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯨ ꯅꯤꯚꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯚꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦ, ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫
laira chudatnabi mana urise lan thum tudani yengo yamran nabu magubi ama kamaina pamdoino pama isa maram leitro khangdre aidi pangkida kire saita Sanahanbina imungdubu nungsi haiba nivana phasana khangi aduna imungdugi soinaba Sanahanbina sungtau tauroi haibasu mahakna khangi Sanahanbina saurap tawna hairei aseng nang hairise nivana noigi aduda thabak tawriba angang nupa macha singdu loina khangbani ichena kamaina khanglamdrino Sanahanbina kanamtana haidini engodade noisu adu khangladi kari no khara tawdana yamrandu lapthoknaba tawba yadro nivana aina kari haktagi tawruni che nupidu ngamkhrajani aigi haibu ichegi mateng pangbadi ngamni Sanahanbina hairei fai ai khurai bungoda punamak tamge yamran ataina ngangba tadrabasu mapana ngangba wadi tabani aisu yenge mana imung kamaina thugai ge haidu nivadu mabukda noklei adu ije paw phongnasi aisu ichegi mateng pangge yamran si aigidi nungsiba marupni ichena khangliduni ma amasu magi imungna mangba ai yengba ngamloi Sanahanbidu nivada nungsini yengzei hoi pangkreda akhoi yamran se asuk panglamgani hainadi aina khaludabani fare ngasigidi ai thengle ichininaw amuk paw phongnasi mobile number longnei anidu Sanahanbina khanglei adu ngaiko ayuk angan basida nangbu sida kaidoba lakpano nivadu khangpre khangi adubu haisingna khomlei sida lakpa natiye iche asomda chatkadawni imanabi ma laibane lambi si hekta samjilakpane isega matang chana hek thingnare Sanahanbina fare nangsu chaluro aisu chaleko Sanahanbi chatkre nivadu matomta noktuna lehore Sanahanbidu gariga tonglibadu tongpham ama khangdre masadu menman ama tadre yamrangi yum yorokbada thabak pumba hotnaba haurai thebodu yamrangi coffee sembani haiduna changlai Sanahanbina sum hanglai thebo noi sargi coffee ra Thebona hoi mane dema Sanahanbina Taibangidi kari bauno Thebona mathang haptada discharge pirani tema Sanahanbina phabu phajana phagalaba natro Thebona phagalebo madi haujikteibu yum halasi haibani aikhoina yadabani Sanahanbina matang chare khanduna hairei fare noi sari yamransu handakti nupi angang thinaba tahounaba honarasi thebodu iting tingna adum haidorei hoi handakti soiraroi dongni Sanahanbina nupibu leirabo nangna aduyam thajana hairiduna thebona Laire kainu akhoi dairana handak change mayam ma laisi udro nupidugi power nani masak kadi faja kharjani he ingna tapiba Sanahanbina kadai dei kanai masano haisibo noina kamaina khangluriba thebona coffee du semba loiraduna hairei hoi yare kaidoroge itema adu kupna hangidubu karigino adui mahut luhongbagi sem sabada oina kok thadaba hobiro thebodu noklaga thokre Sanahanbisu noksinai adubu thebo thokibaga khalai imai bema loina somdana loiredana sidi
Somda Meerangdo ayuktuda Leisnada call tawrai. Leisnasu paikhalai. Leisnana tahaba maongda hairai. Hello? Hello? Meerangda. Oops. Kaidore konjeldude. Leisnana. As, sir, thabak yami. Kaino haigadawda hairo. Meerangda. Nomaising numitasu thabak laibro nangbo. Adusu ayuksida. Leisnana. Nomaising na hina thabak laiko. Meerangda. Aisu lai koramba laambani. Handaksi nang suting thingnadena kamai dorino. Leisnana. Sir lakani khangbadai thaoina thokdraba. Walking pau chatre. Sumangdoina exercise story. Meerangda phingna haidai. Adudi nangdi karige. Leisnadu noklai. Meerangda makha tarai. Noksanaragano yeningde. Leisnana. Ado thamo ai thabak toge haiba. Meerangda kari thabak no hayo. Leisnana. Ado ngaiko. Sir damak aina Tagopalda laipikibadu asana thamba natra. Meerangdo noklai. Adugi managdane aina famlaga call tawraisi. Leisnana. Adudi thamo. Meerangda sauduna chairei. Karino ne hek hobadai thamo haidubo. Kari dorige haibanina. Leisnana. Ai lebak semi haiba. Meerangda. Gamla giro. Leisnana. Maneba. Ai gamla order yam laeba. Suti numit natradi siembasu fangde. Meerangdo noklai. Hosikan yam pauriko mi machade. Dimani yam laiko. Leisnana sauraga khumlai. Sir gise aingonda khanaba hobagi call tawraira. Meerangda. Ye ai gaida khana horogene. Leisnana. Karimnaba ama yauridudi. Meerangda. Kadaida kayadano yengune. Tanjaduda yaifana machebu kaurai. Meerangda sutai. Leisnana Meerangda hairai. As ai thame. Sirna khananingido horen khanasi. Ai thame. Adu hairamlaga Leisnadu phat thamkre. Meerangdo karimta haiba nanghaudre. Mathanta noklai. Asukyam thamoibu inghanba harauhanba misibu karinoba. Hayangwai inaktaga leiraga asumaina tawradi aibu thabaka chathokpa ngamkhidra tawrisibo. Machagi matauda leitafam khangdraba yeskul lakpana ibohalbu putharakpa ngairami. Adubu mahak ngaiba ngamlaktre. Ibohal putharaklabadi wafamsi karino kamdawano haiduna hange khanbani. Adubu mahalaitrabanina numituda Gopalbu kawalai. Gopal changlai. Pabong takbiyo. Yeskul lakpana. Gopal ai wa haige. Gopalna hekta haibiyo pabong. Yeskul lakpana Gopalda yengduna hairai. Thoina nupi macha ama khangnei haibasi nakhoi khangbra. Gopaldu yeskul lakpada yenglai. Yeskul lakpana hanjinna hanglai. Khomune Gopal. Gopalna tapna khomlai. Hoi pabong khangjai. Yeskul lakpana. Madu nang aigi nakta amuktang purao ay mabu unage. Gopalna tapna hairai.
Pabong, hoi, pabongna ahanni. Adubu aidi sargi makhada laibanina. Sargi ayaba matang yaudrabadi. Engonda yam sokadra haina khansei pabong. Yes school lakpana munna khantaraga harai. Thoidasu hayu. Aina nupi macha adu unage haiduna hayu. Aisu yenge amukta. Mahakna karamna nupi macha adubu khaluribano haibadu. Gopalsu tapna adum khumrai. Hoi babong, ai sarda soidan haizarage, puzaraknaba tawzage. Yes ko lakpana, phare phare. Gopal kadudagi tapna thoklai. Wari pumbadu sanahanbina lona tarami. Gopal do chumdring tholaklaga Yamrangi manakta lai. Yamrandu mobile da kanagumba amaga thabakki aruba wa ama hainaduna lairami. Gopalna sakfam amada leptuna laibadu ubada Yamran waridu kuina saba yadre fatfat samtatlaga loisinkhre aduga hanglai. Tagoba kaidoba yaure. Gopalna nontaduna hairi. Sir, Yamranna hayuni. Gopalna pabongna ibema medambu magi nakta amuktang purao unagi haiduna hairi. Yamrandu wahaiduda Gopalda yengi aduga ngayak tuminna lairaga makha tarai. Maramdi karige. Gopalna Sarna ibema medambu karamna pamjaruribano haibadu pabongnasu yenglage amukta khangge haina hairagli. Yamrandu ngayak amuk tumina lai fazana khantaraba matungda hairai. Ta Gopalna di kari haramlaba. Gopalna aina di sargi ayaba yaudana di farak tagani haijarambani. Aduda babongna sarda hanglaga purao takpirai. Yamranna fare ai thopa tawrage ta Gopal. Gopaldu Yamranda yengai. Yamranna amuka makha tarai. Taiwangi kari karino sem saba loiraba natro ai chatnaba tawge. Gopalna loizarabani sir. Hoi kumthabiro aikhoi ngaijaramlage. Yamranna Gopal thokre. Yamrandu sorma bima hondoi. Asumna numitumasu haukre. Nivana sanahanbida call tawraktuna tawsinnaraga yumdugi pau loina lauri. Yes ko lakpana laisnabu unagi haibadugi pausu tarami. Nivadu mabukta chingnaba phaure. Haidi yes ko lakpagi wakhalsi positive oigadra natraga negative oigadra haibasini. Adubu makha yenglage haiduna khankre. Mathangi ayuktu laisnana office da lakpada ngairi. Pung 10 muk tabada ngairi. Yamran laisnagi manakta laisnagi office da lai. Manungda changakpada laisnadu thongnau mayada leplaga kanagumba amaga mobile da wari tawduna noktuna lairami. Yamranna mahakpu tungdagi yengi. Onthoknasu changkhona phajare. Laisnadu nongmagi magi mamangda mapung phagalakpasi mahakna oribane. Ngasisu hangama pal machugi mayek naibi ama setlaga hangama pal machugi phi amana pana sari setli. Mana nokpadu uraga Yamrangi thamoisi mahi hekseli. Tumina tapna jangsilaktuna chairduda tumina phamthai aduga laisnabu yenglai. Phana kuina laisna waridu saba loiraga onthorakpada Yamranna mahakpu yengduna lairambadu ubada khangai hairai. Hema, sir kam kanda laino makholga amata tahaude. Yamrandu noglai.
Kadai tani nangdi pakhanga waridu jangkona tauraga leirabude. Laisnana amuk hauraba khanaba sarna phana khatna haurasu aina sukhan khana biroi. Meerangdo amukasu noglei. Laisnana makha tarai. Ado sir ai sirda wa khara haige taurambani. Meerangna hayune. Laisnana Tako kilse berayam kadori. Meerang kokil balakpaduda bisumanidu suklaga hairei. Kari dorino mana. Laisnana tapna hairei. Sargi hana pingat pido torokanu ko. Hana phajana khana seba aduga thabak paikat seba ko. Meerangna hoine ado wado hayune. Laisnana isingsi mana pikhalakpa selsi ichanjanade aduda aina khara hairurasu marakdasu aduda soiramle adada soiramle na hek amuk pikhalakpasu mayawi aduga maraktana sauningum karigum masak mamai hek ulakpasu mayawi. Meerangdo phingalai. Kari mana nangonda sauningba mamai uliba. Laisnana khamlai. To amuk phingkalagle amta ngai khoba adu oirasu wadi karimta ngangpa nateba sidani sarda pauga tamba kirisi aina. Meerangna nate mana nangonda adumaina tawba yabra. Laisnado Meeranggi manakta changsilai aduga Meeranggi makhutu tapna pairaga hairei. Karimta tawdeba aina chaimanbaduda ahanina sauningba oirambasu yayeba. Aigi matangsi toklaga aina haidi ningthibigi oina khanse haiba. Aduga kari tawgadabano haibada sarna lebiyoba. Meerangdo hawalai aduga laisnagi tarakliba saidu makhutna napada yapsinbiraga hairei. Kaisu khalono kokilgi mafam jaba karino haibadu aina nahana khanduna loikrabani matam ngairibani. Ado phare masigi wasi toksi ai nangonda yamluba wa ama haige haiduna ngasisi lakpani. Laisnana tapna hanglai. Kariwano sir. Meerangna wafamsi haidringai nangaingonda promise amadi taw. Laisnana amukasu tapna hanglai. Kari promise no sir. Meerangna hana taw. Laisnana hoi fare kari haina taw haibano. Meerangna oiningba ama hekta oisano lakningba ama hekta laksano nang aibu thadokloi hayo. Laisnado Meerangdi yengai. Meerangna amuka hairei hayo. Laisna tapna sormapi mohondoklaga hairei. Promise aina sarbu any condition da thadokloi. Meerangna laisnabu tapna konsilai. Mahak khangaudana lona mapi ira chelabani madu udana bahaiduna laisnabu kolibani. Laisnana tapna hanglai. Kariwano sir. Meerangna abem aigi baba thainadagi ipa ipu haktaktagi senjau pairakpagi hongnasa khara aduk achauram pami masi aina nangonda lotloi. Laisnado tumina tari. Meerangna kolibadu tapna thadoraklaga laisnagi pambom manida makhutna paiduna hairei.
Mana nangbu unagi hairi abem. Leisnadu Meerangdo yengai. Magi maithongda pakhatpagi mamisu tari. Meerangdo makha tarai. Nang mabu amuktang unaw. Leisnana satkhumlai. As, ay madungam loye sir. Ay. Meerangdo thalai. Ay su yawgani. Nanagtagi second ama pau chathooi. Aduda aina nangonda haigadabadi. Leisnana Meerangdo yengai. Meerangdo mana nangonda phana ngangakera phatana ngangakera nang magi wahai na maram oiraga ai thadokinu. Ai taiban yumda lakpa ngairibani. Ma laklaba matungda ai punamak loina phanaba singani. Abem aina hairisi nang bhab tabra. Leisnadu khumpam safam khangdre. Hairiba waduna hena mangonda kok ngaukre. Meerangdo amuka makha tarai. Thainagi ahanni. Magi thainagi wakhaldu adum kharadi leiba tabani. Maduda nangna khoikhalingkha thaba yadi. Aigi abemgi tapthaba pukning phajinba ngambaduna magi wahai pumba joy tawgadabani. Tabra abem. Leisnadu Meerangdo yengduna tuminna adum lei. Meerangdo amukasu mapi rachenduna makha tarai. Yengo ai atei problem di loina mayoknaba ngamgani. Solve tawba ngamgani. Karam kan pa nangna aigi nakta lengdana lairi pa. Aduna tadana aina problem singsi solve tawringai. Nangna aibu mathong khangdana misunderstanding dagi thadokrabadi ai yam tamthirakani. Fadaba ngamlakloya bem. Simadi ai nangonda yam singna hayauge. Si haiduna Leisnagi makhut animak paiduna machinda thamlai. Kadomdagino khangaudana mapisu tapna tarakli. Madu ubada Leisnana tapna hairi. Aina haikradudi sir. Ai sarbu thadoi. Meerangdo Leisnabu nungsiba sumsum hengalai. Leisnabu mathada chena konsinkre. Aduga tapna hairi. Abem ayitba chama laksano. Apanba lising laksano. Nangna inakta lairi kai. Aina lanba ngamloidaba pal laite. Meerangdo magi Leisnabu kayam nungsi haibasi akhangba mi khaina warina hangani. Ibanigi banthungna mayambu maithiba pigani. Masi nafamda aigi lengdraba wasakni. Leisnana momon noklaga thajadana tapna hairi. Adu oirati sarda adum naplaga lairani aidi. Meerangdo wahaiduda awaba loina kawkhraga khangnok nokningai. Adude chasilao. Leisnana kaida. Meerangdo babaunaba. Leisnadu pakhalai. Husiklo talli. Meerangdo hozikta kai hairamba. Leisnadu tumina laikre. Meerangdo makha tarai. Ai thajaba natro. Leisnana Meerangdo adudi tasi. Oiningba oisano. Thokningba thoksano. Ngangningba ngangaksano. Madu pumba loina mayoknagani aina lao. Leisnana adudi wafam amaga yanakisi. Magi wahaiduda Meerangdo ngakna hanglai. Kari wafam. Leisnana tapna hairi. Sarna haiba induna ai chatpadi chalani. Adubu aina haibasu sarna
inbigadaba. Yaimranna nungsina hanglai. Hayo, kari wano, ay yage. Laisnana, promise daw, yani hayo. Yaimranna, promise. Laisnana, Sirgi babana aingonda hainingba hairaksano. Sir wa amata ngangpa yaroi. Hek khanarapada ai mafamduda second fana leiramloi. Hawatlaga chatkini. Yaimrandu Laisnabu munna yengai. Laisnana hayo. Yaimranna fare.